Нӕ фыдӕлты историйӕ куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй алантӕ сты нӕ рагфыдӕлтӕ скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты фӕдонтӕ. Ӕмӕ абон мах аланты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд нӕ зӕрдыл хъуамӕ дарӕм, алантӕ, скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕттӕй цы хъуыддӕгтӕ райстой, уыдон. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй алантӕ адарддӕр кодтой скифты хӕстон хъуыддӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ раздӕр уыцы рӕстӕджы тыхы дуг уыдис. Чи кӕуыл тых кодта, уый мардта, ӕфхӕрдта. Тох цыдис ӕгӕрыстӕмӕй мыггӕгты хсӕн дӕр, ӕмӕ афтӕмӕй тыхджындӕртӕ ссӕстой ӕдыхдӕрты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тохы сӕр хъуыдис аланты дӕр сӕхи бахъахъхъӕныны тыххӕй. Хӕстон архайд канд нӕ фыдӕлтӕм нӕ уыди, фӕлӕ алы адӕммӕ дӕр уыди тынг ахсджиаг хъуыддаг. Фӕлӕ тынг ирдӕй баззади нӕ адӕмы историмӕ, нӕ адӕмы идеологийы. Мӕ аланты хӕстон хъуыддӕгты, аланты аланты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд нӕ фӕнды ӕрхъуыды кӕнын рагон бердзенаг историк Геродот цы дзырдта скифты тыххӕй ӕви Мӕ скифты развӕрды тыххӕй афтӕ дзуры, ома скифтӕн сӕ рагфыдӕл уыди Таргитай, йӕ ном Таргитай, кӕцы уыди Хуыцауы фырт ӕмӕ доны донӕй рацӕугӕ. Ома баиу сты уӕларвон тыхтӕ ӕмӕ доны тыхтӕ ӕмӕ равзӕрди зӕххон сӕрд Таргитайы. Мӕ Таргитайы ӕнуд та уыди ӕртӕ фырты. Липоксай, Арпоксай ӕмӕ Колоксай ма уыдон рӕстӕджы Хуыцауӕй ӕрхаудтой ӕртӕ хӕзнайы. Ома алорвӕйтӕм ӕрхаудтой ӕртӕ хӕзнайы, гутон ӕмӕ ӕфсонч, уый иу, къус, сыгъзӕрин къус ӕмӕ хӕстон фӕрӕт. Мӕ хӕдон ӕфсымӕртӕ сӕ куы федтой, уӕд сӕ схъавыдысты сисынмӕ, сыгъзӕрин мигӕнӕнтӕ, фӕлӕ хистӕр ӕфсымӕр, мӕ астӕуккаг ӕфсымӕр куы басархайдтой сӕ сисын, уӕд-иу сыгъзӕринтӕ ссыгъдысты, ставдысты, мӕ сӕхимӕ нӕ бауагътой, ӕрмӕстдӕр кӕстӕр ӕфсымӕры бауагътой. Мӕ уый та уый нысан кодта, кӕстӕр ӕфсымӕр кӕй у Хуыцауӕн бӕззондӕр, Хуыцауы уӕларвон тыхтӕ кӕй ӕвзарынц сӕхицӕн аккаг адӕймагыл, ӕмӕ сӕ уый систа ацы сыгъзӕрин мигӕнӕнты ӕмӕ сӕ адих кодта ӕфсымӕртыл. Хистӕр ӕфсымӕрӕн дзы радта гутон ӕмӕ ӕфсонч, астӕуккагӕн радта сыгъзӕрин къус, мӕхицӕн та ныууагъта хӕстон фӕрӕт. Мӕ Геродоты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы ӕфсымӕрӕй рацыдысты ӕртӕ скифты ӕртӕ дихы. Мӕ сӕ фыдӕлӕн сы мигӕнӕны хауди Хуыцауы лӕвӕрттӕй хауи сбӕрӕг кодта сӕ дарддӕры архайд, ома иутӕджы куыстаиккой, архайдтой хӕдзарадон куысты, ома зӕххы куысты ӕмӕ фосдарды куыст кодтой. Иннӕтӕ къус кӕй фӕци, уыдон нӕн сӕ функци уыди уӕларвон тыхтимӕ зонын, уыдон хуыцӕуттимӕ, зӕдтимӕ, дауджытимӕ ныхас кӕнын, къус нысан кӕны ирон идеологийы уӕларвон тыхтимӕ дзурын, ома кувын. Ӕмӕ хӕстон фӕрӕт та нысан кодта тыхы, хӕстон архайды нысан. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, ома Къалаксайы байзӕддаг уыдысты скифаг хӕстонтӕ ӕмӕ уыдоны хсӕнӕй ӕвзӕрстой паддзӕхтӕ дӕр. Ома хӕсы уӕларвон мигӕнӕнтӕ нысан кодтой ӕви скифтӕ ӕмӕ сӕ байзӕддаг дарддӕр алантӕ сӕ куыст хъуамӕ кодтаиккой. Ома ӕртӕ функцийы. Хӕдзарадон куысты функци, удварнон куыст, ома хуысӕрттимӕ, зӕдтимӕ, зуӕрттимӕ ныхас кӕнын, уыдонмӕ кувыны функци, ӕмӕ ӕртыккаг та хӕстон функци, ома адӕмы хъахъхъӕнын, адӕмӕн ӕддагон тыхтӕй хъахъхъӕнӕн функци, мӕ уыдон уыцы функци кӕмӕн уыди, уыдон уыдысты тыхтӕ хъӕу тыхджындӕр, мӕ уыдоны хсӕнӕй ӕвзӕрстой паддзӕхтӕ дӕр, ома хӕстон раздзогтӕ дӕр. Ереносы легенда мах Геродоты фӕрсы зонӕм, фӕлӕ Нарты кадджытӕм куы ркӕсӕм, мӕ Нарты кадджытӕ та махмӕ ӕрцыдысты нӕ рагфыдӕлтӕй, скифтӕй, сарматтӕй, алантӕй. Нарты кадджытӕй дӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон ӕхсӕнад дӕр дих кодтой ӕртӕ хайыл: ӕхсӕртӕггатӕ, алӕгатӕ ӕмӕ бурӕтӕ. Уыдон уыдысты Нарты ӕртӕ стыр фырты. Ӕмӕ уыдонӕй алы фыды фыртӕн дӕр уыдис йӕхи функцитӕ. Ӕхсӕртӕггатӕ сты тыхджын мыггаг. Уыдон нымад цӕуынц иуыл тыхджындӕртыл ӕмӕ цӕуынц стӕрты. Алӕгатӕ та сты зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ кӕмӕ ӕртӕхынц ӕмӕ семӕ чи фӕныхас кӕны, ахӕм мыггаг. Борӕтӕ та сты хъӕзныг мыггаг. Ирон адӕммӕ хӕссы ӕртӕ функцийы: Нарты кадджытӕ хӕццӕ сты скифтӕй, сарматтӕй, алантӕй, ома комкоммӕ дӕр сӕ райстам алантӕ. Значит, хӕуи журӕг у алантӕм дӕр кӕуди хӕссы ӕмбарынад, ома ӕхсӕнад, ома ю адӕм дих, ома кӕной ӕртӕ функцийы. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ нысан кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр уыцы функцитӕ куыстой. Куы бахъуыди, иу зӕхкусӕг дӕр хӕстон ӕрци, фос фиййау дӕр-иу хӕстмӕ ссыди, ӕмӕ куы хъуыди, уӕд хӕстон та хӕдзарадон куыст кодта. Фӕлӕ мӕн бӕлвырдӕй абон фӕнды дзурын хӕстон функцийыл, ома сӕ нӕ истори ирддӕрӕй чи баззади, уыцы функци. Ибон алӕвӕрды дзырд цыди алантӕ куыд хицӕн знӕм, афтӕ кӕй фӕзындысты, ну, фӕзындысты афтӕ мӕ историйӕн цыртдзӕвӕнтӕ йӕдӕй ӕмбӕлӕг фыццаг ӕнусӕй. Мӕ иу ирддӕрӕй алантӕ фыццаг ӕнусы разындысты нӕ эрӕйы райдианы ӕвдай дыккӕгӕм азы Сомихстонмӕ стыр бабырст кӕй сарӕзтой хӕйфарсы. Ма верчӕн уый афтӕ стыр бабырст уыди, ӕмӕ баззади канд сомих адӕмы хъуыды ӕмӕ историйы нӕ, фӕлӕ ма ӕддагон фысджытӕ дӕр фыстой, бӕлвырдӕй та жуттаг историк, жуттаг ӕфсӕддон архайӕг Флавий Ариан, Иосиф Флавий, Иосиф Флавий. Иосиф Флавиймӕ зӕрдтытӕм гӕсгӕ алантӕ стыр тыхтӕй бабырстой Сомихстонмӕ ӕмӕ Мидимӕ. Миди уыди паддзахад Азербайджаны хуссайраг фарсы. Ныппырх кодтой уыцы бӕстӕты ӕмӕ стыр хӕзнатимӕ ӕмӕ бирӕ уацаримӕ аздӕхтысты сӕхи бӕстӕм. Афтӕ тынг чыбырӕй зӕгъы, фӕлӕ сомихаг адӕмы историйы та баззади хӕсы хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цалдӕр ӕнусы фӕстӕ рӕстӕгӕтӕ фӕндзӕм ӕнусы ацы хъуыддаджы тыххӕй дзуры зынгӕ сомихаг историк Мовсес Хоренаци. Ӕмӕ уый афтӕ дзырдта, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы хъуыды дӕр, цӕмӕй сомих состы бынаты ма баззадаиккой, фӕлӕ ома алантӕ куы бабырстой Сомихстонмӕ ӕмӕ стыр хӕзнатимӕ куы фӕстӕмӕ куы расайсыдысты, уӕд лӕууыдысты Къуары донбылгӕрон мӕ сомихаг паддзах Арташес ӕрӕмбырд кодта ӕфсад ӕмӕ сӕ фӕсте расырдта ӕмӕ сын хӕст рауади ӕмӕ сомихӕгтӕм уацары бахаудта аланты паддзахӕн йӕ фырт ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр хӕстонтӕ дӕр. Ӕмӕ аланты паддзах ӕркуырдта Сомихы паддзахӕй, цӕмӕй бафидауой ӕмӕ уацайрӕгты дыууӕрдыгӕй дӕр ссӕрибар кӕной. Фӕлӕ Сомихы паддзах не сразы и, ӕмӕ уӕд доны былмӕ, Къуары доны былмӕ рацыди аланты паддзахы чызг ӕмӕ ӕрсидти Сомихы паддзахмӕ, цӕмӕй дыууӕ адӕмы бафидауын кӕнон ӕмӕ ссӕрибар кӕной. Уацары лӕппутӕ бахаудтой ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ зӕгъы: Маст исыны тыххӕй, дам, не мбӕлы ӕмӕ уацары дарӕм дыууӕрдыгӕй дӕр Хуыцауӕй рацӕугӕ фӕсивӕды. Уырыссаг афтӕ юношей божественного происхождения. Ӕмӕ, дам, дарддӕр дзуры Мовсес Хоренаци, ацы чызг рӕсугъддзинад ӕмӕ йӕ зӕнджын ныхӕстӕ афтӕ ввахс бахъардтой Сомихы паддзахы зӕрдӕмӕ, ӕмӕ аныхас кодта йӕ фӕсхӕсты раздзог Сымбатимӕ ӕмӕ базыдтой, цӕмӕй алантимӕ бафидауой ӕмӕ бахатой, цӕмӕй сын аланты паддзах йӕ чызг радта сомихаг паддзахӕн бинойнагӕн. Ӕмӕ аланты паддзах ахӕм дзуапп радта Кремль мадам кӕмиссарджын уӕздан арташес уыйбӕрц сыгъзӕрин ӕмӕ сырхсар цӕмӕй бафида Хуыцауӕй равзаргӕ чызгӕн ирӕд. Уымӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, то есть Аланты паддзах йӕ фӕдонтӕ нымад уыдысты Хуыцауӕй равзаргӕйыл. Мӕ чызг нӕ хъуаджы нӕ загъта, йе фсымӕры схуыдта Хуыцауӕй равзаргӕ лӕппу, мадам итом о сарӕ дарӕм, мадам ӕй ссӕрибар кӕн. Мӕсте та ахъуыды ма кӕнут, куыд рӕсугъдӕй загъта, Кӕмиссарджын стыр, то есть аттарын скодтой орташис стыр паддзахуйто, фӕлӕ уыйбӕрц сыгъзӕрин мӕ сырх сарм кожа, то есть сӕрак ирон ростах сом нӕ, фӕлӕ сырх сӕрак, цӕмӕй бафида аланты паддзахы чызгӕн ирӕд. Ома аланты паддзахы чызг уыдис Хуыцауӕй равзаргӕ чызг, мӕ йӕ ирӕд дӕр стыр уыди. Мӕ кӕцытӕ сырх сӕрак ӕрдомдта аланты паддзах, ома сырх иуӕй нысан кодта кӕддӕриддӕр хӕстон ӕсгуыхтдзинады цвет хуыз уыди. Мӕ иннӕмӕй та ууыл дзурӕг мӕ алантӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй уарзтой именно сырх хуыз, ома хӕстон паддзахады нысаниуӕг чи хуыз лӕвӕрдта, мӕнӕ нӕ тырысайы сырх хуыз чи у, ӕви Мӕстӕй дарддӕр хоринаци журысты, уӕддӕр ссардтой, ӕвзагыл ссардтой мӕ аланты паддзахы чызг Сатана сси сомихаг паддзахы ус, ӕмӕ йӕ ном тынг кадджынӕй баззади Сомихистоны царица Сатени Керен дӕр аланты алантӕм дӕр ӕмӕ Сомихы историйы дӕр тынг номзыд сылгоймагӕй баззади, куыд дыууӕ адӕмы кӕрӕдзи иу кӕнӕг. Херен алантӕ куыд хӕстон адӕм, афтӕ, конечно, ӕрмӕст Фӕскавказы рдӕм не архайдтой. Уыдон архайдтой Сау денджызы цӕгаттаг фарсты дӕр, архайдтой Малайзия кӕй хонӕм, то есть хауын дӕр, фӕлӕ тынг ирдӕй аланты архайд зыны Гуырдзыстоны дӕр. Притом афтӕмӕй нӕ зыны ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сӕрстӕр арӕзтой, фӕлӕ гуырдзиаг сырддзӕвӕнтӕм куы ркӕсӕм, уӕд уым бӕрӕгӕй зыны, гуырдзы раджы рӕстӕджы кӕй нымадтой аланты остӕ хуыдтой уыдон гуырдзиаг историографийы алантӕ остӕ хуыйнынц. Мӕ сӕ нымадтой сӕ паддзахад саразӕг. Ӕмӕ Иу рагондӕр гуырдзиаг истори Леонтий Мровели куыд фыссы, афтӕмӕй фыццаг Гуырдзыстоны паддзахад саразӕг уыди Фарнаваз. Парнаус гуырдзиагау, уырыссаг гуырдзиагау фынӕй ӕмӕ дзурынц Парнаус. Мӕ йӕ номы уже бӕрӕгӕй зыны Фарн. Йӕ номы дӕр. Фарн ус. То есть уже ӕмӕ уый уыдис, куы ноджыдӕр ӕй зӕгъӕм, Гуырдзыстоны фыццаг паддзахы цӕрӕг, фӕлӕ йӕ номӕй бӕрӕг у, кӕй уыди Алантӕй. Мӕ йӕ фырт та хуынди Саурмаг, Сауар. Ӕмӕ ма уыдон рӕстӕджы Ныгуылӕн Гуырдзыстоны та ӕлдариуӕг кодта иу лӕг Кужи. Уымӕ та Исев та уый дӕр ирон ном. Кужи, Куызӕг, Кужа ерындӕр рӕджы дӕр хӕццӕ сты, ирусы нӕмттӕ ирон мӕнӕн мӕ фыд Куызӕг, Кужа нӕм уыди, Кужи нӕм уыди. Ӕппӕт уыдӕттӕ та дзурӕг сты, раджы паддзахадтӕ арӕзт кӕй цыдысты тыхы дуджы. Ӕмӕ алантӕ дӕр сӕ тыхы фӕрцы, сӕ хӕстон хъомысады фӕрцы кӕй сарӕзтой сӕхи паддзахад Гуырдзыстоны. Ӕмӕ цалдӕр ӕнусы дӕргъы ацы паддзахадӕн йӕ хъомысад фидарӕй лӕууыдис ӕмӕ ӕнцой кодта аланты тыхыл. Сӕйраг уыди мӕ паддзахады разы кӕуыдысты алантӕ. Мӕ цалдӕр ӕнусы дӕргъы именно ацы паддзахадӕн йӕ хъомысад лӕууыди, то есть ӕнцойад кодта аланты тыхыл.